Nos a bin Parlamento pa basta tempo caba. Ya na februari 2022 a haci un onderzoek grandi over di economia informal na Aruba y a constata cu e ta promedio casi 20% di nos GDP. Pues e ta grandi y tin hopi cos a sucede den e parti aki di nos economia. Y ora riba nivel di gobierno nos a institui un comision cu ta consisti di Economische Zaken, Departamento di Impuesto, Directie Arbeid, SVB y tambe ATIA, nos partner op sector priva tambe pa e proyecto aki. Y nan a desaroya pa nos un, ja, un national plan pa reduci e shadow economy. Anto, awe mi a bin presenta esey na miembro di Parlamento, cu, ja, cu intencion pa naturalmente splica nan kico nos ta haciendo y pa nan por haci pregunta na e comision mes, na expertonan, pa y bo ta wak cu un engagement halto di miembro di Parlamento, hopi nan haci preguntanan hopi valido y nan por haya contesta nan direct, por ehempel, di parti di belasting, parti di SVB, parti di ATIA, tur esaki, y mi tambe por contesta algun pregunta, asina e, ja, informando Parlamento y tambe pueblo, pa asina mustra kico nos ta haciendo. Mi kier esaki ta un proyecto hopi importante pa, ja, pa aña venidero, e ta consisti di plan di accion pa diferente aña, 24, 25, 26, 27, y e ta importante pa conoce, comprende con economia informal ta traha y con por reduci esaki. Tambe ta un effort cu diferente ministerio mester ehecuta y na final di dia e tambe trece mehoracion pa esnan cu ta cumpra den economia informal, esnan cu ta traha den economia informal, pa competidornan, dus pa crea un miho level playing field, tambe pa gobierno haya su fair share di esnan cu ta traha den economia informal cu no ta paga nan parti. Dus asina ey tin diferente, ja, diferente bentaha na implementa e plan aki. Intencion cu nos tin cu e proyecto aki no tampoco pa reduci y formalisa. Anto, nos kier yuda hendenan cu ta traha den sector aki operacional pa nan formalisa. Mi ta kere como pais desaroya nos mester haci effort aki. Economia informal ta existi, ban pone den tur economia. Por ehempel, den economia mas desaroya, manera Hulanda, por ehempel, tambe tin un economia informal di un promedio di comprende mas o menos 10%, di nos ta mas o menos 20%. Anto, nos kier reduci esey y nos tambe pa nos ta mas in line cu, ja, cu economia mas desaroya.